Dünya bir keder, bir gam, bir nweşî bena çire. Yo gurbetî ra, yo cadê ku dûr ra ina geriyeyîş tu hêne. Taqat nimin dima, lew teqiyên, çîm qefiliyên, çaqê lerzên, çipîkîz dejên, en pêşmonî, en umyeyîş tu, hesret welat û belka. Dünya bir keder, bir gam, bir nweşî nibene çire. Yo sarı werwerdî ra, yo cadê ku derg ra, en a geriyeyîş tu hêne. Gijik bin spî, gwêş bên ker, zon bin lal, myoniz bin kûz, ser yerên serûn dima. En pêşmonî, en a geriyeyîş tu, wislat axiret û belka. Wislat axiret û belka.